Ten. Masakan barbar. Jadi aja ada tuh. Dah, mau bumbu. Aja santok. Dah. Kan nyawa mama pape sa bumbu. Ah, pape sa bumbu ha. Tapi na una na tao. Dati me. Wow. Bumbu ka ko. Bumbu ka ya dan na bibe. Bibe. Oh, na bibe din na bumbu ka bi. Bangka kita na habis ya. Ini banyak ada yang nak haji. Nanya ide itu pula. Nih ada bumbu yang siapa? Tak sudah tanganku dito. Ya tak mentok bisa aku ya. Pahin lagi ya, tulang. Biar semua kalau nak minta bawa pisah lain, dia tahu bumbu roti kan ya. Okey. Kurang sekali. Dia nak kalau dia nak buat dia bawa dipisah. Sudah bisa tahu. Roti bumbu ada semua. Ya ada saksi apa? Saksi ya. Kita roti sepi kita itu mau. Iya, anak dia pengen kami udah tapi. Awak kan kalau kau pulang ke Indonesia iya, dia nggak kehidup ya, saja tak mau. Kau jatuh. Wah, iya biasa, kau nak masam tidak ya? Oh, ya kau dah anak. Betul. Kau masam kau nanya kau. Ada sama memang. Sama dengan dia punya rompai. Dia yang basuh. Ya Allah, itu kata lain laki itu. Kata lain ketika mereka kata mereka. Aduh kaya roga, kita tu mahal roga tu oi. Kita jual kita kena nanti kita tu bukan. Tulang bosar di kat ni re. Ah, tu bosar tak boleh badak ni. Badak halik. Sah.
Udah banget alat pertama tinggal. Ya, udah. Iya. Ya, video. Ini no dungkong ini. Yan na ada puntakan. Kau kita minum, kami mangkupin nona. Oh. Ayay. Makan dua sampai kami itu baka. Kami mau tahu di kampung.